Alhamdulillah dapat banyak hari ini. Pokoknya gue harus jagain tempat ini biar gak ada orang lain yang mancing di sini. Mau mancing ya mas? Iya mas, kebetulan saya mau mancing di situ. Wah, jangan mas. Loh, kenapa mas? Pokoknya jangan mas. Bahaya di sana mas. Banyak ular sama buayanya di sana mas. Jangan. Beneran ini mas. Beneran mas. Saya nggak bohong. Asli. Oke mas. Terima kasih atas infonya. Kalau begitu saya cari tempat lain aja yang lebih aman. Duluan ya mas. Untung aja dia percaya. Spot andalan gue aman. Hehehe.